thank you. Maglisod sa mga simbol aning kanta mga katugsok kay grabe ang lisura ning huna-huna ra nimo isipon ang imo sang kantahon. Maghuna-huna ka imo pang ikanta turtiging lisura, pero para kaninyo mga higala akong mga katugsok aning kalibutana gibuhat ko ni tungod para mawagtang ang dagko ninyong problema mapulihan o gamay ra kay di gid mahitabo mabuhi ta ning kalibutana og wa tay problema. Nabuhot sa ukok. Laing awit ganin mga katugsok para sa Pasko pang malipayon sa tanan natong mga igsoon sa lain-lain lugar nga ni tan-aw og bye-bye og sunod sa amo ang salida labi na gyud sa kuan channel Totong Tugsok TV. Thank you, God bless kinyo sa pagsuporta inyong idol sa mga problema tugsukan ta parang mawagtang aning kalibutana. Kung kita magmalipayon haron ta sakit atong wadon haron mabuhi ta bala pa uguway kwarta kinirabang inyong higala igura gyud nga mo pagkatawa haron kamong diha sa inyong tagsa-tagsa mawagtang ng iyong problema. May katawa dire, may katawa sa dito, bata kag tigulang, kitang tanan maglipay lang, kay pastorong goyga, malipayon ang pamilya, haron malingaw ta kitang tanan sa tua pwede rang manganta batang isayaw nindot nga mo tan-aw sa papa og mama kay ang iyang anak nakadungog og duyog pertigyong lipayan may ni kab dre panperting indota tan-aw nimo imong pamilya kay malipayon tungod kay Pasko karon ang kabataan naglakaw sa kadalanan nagbitbit sila og tansan kay ang tagbalay ilang gidaygonan ang tagbalay nga naglipay nihatag sad o gamay tungod kay lagi Pasko na batag tigulang malipayon kitang tanan Pasko na karon kitang tanan magmalipayon og wag tangon tang problema haron pulihan daghang katawang sa mga higala kinirabang akong gikanta way gipili og parehara nisayaw si kuya og lula kay karon ngay Pasko na kitang tanan malipayon karon kay Pasko man magmalipayon tang tanan sulod sa tung panimalay pwede sadtang magtagay-tagay kay nagsa ulog sa Pasko kita nalipay ayaw mo paghubog haron walay away ang kasamok atong isalikway nindot kayong sabton sa tungkog galingon sud sa balay kita magmalipayon
Bisan og asang aning kalibutan ay Pasko ni atong ibuhos sa atong pamilya. Ang Pasko ay sumapit, panahon sa pag-ambit kanatong mga kaigsuonan. Kung kinsay wala atong hatagan, maglipay ta mga tawa, kay bisag way kwarta. Malipayon ra, Pasko na naman, maglipay tang tanan, aning kalibutan. Atog yung duyugan, aron sad malipay ang atong amahan, sa ulog sa birthday sa iyang natawhan. Karon kay Desembre kitang tanan mag-aligre, inig abot sa 25, buto-buto daghan kaayo.